Mising appíng kumríksudung, ngo Krishnakanta Mili bí Rangoli Ami YouTube channel sopé. Silokké video saipé modorpana video ako je Sodiya Homorpur dolutok Babul Doley gomma Jariyum Doley ké botta pangné cancer bemar ko ala, silo Dibrugarh medical té kalamé émna Guwahati medical bo gubo émna émpila ngoluk Mising réngam no ajjoko sohai ko lagila video moteika émna sé video sé mobidung. Sé screen so ngo buluk bank account number kídém bibiyé, buluk details dém bibiyé, appíngé sé bank account sopé édíko bidung suladan, 10 toka, 20 toka, 100, 200 édíko bidung suladan, bidung subilang. Odokké buluk éradé ajjoko video clip ko bita édém sin nolum léngkan bipé émna médung. Édém léngkan bimadém ngo agom apirko lupé émna médung. Je ngo aíké Mising émna aipé gorob sudak, aipé mépo sudak, Mising émna, ainé Mising tani ainé tani lendungku silo, ainé agerém gerdung, appíng kadung médung sudak ngolu Mising tani émna ngo médak, odokké ngolu Mising tani ajjo kapé ikamílo kadung médung sudak émpila bulu érasém sin ajjoko kadung suyépé émna ngo asin sokké médak. Ngo sin bidung suyé, édíko bidung suladak sin, abako bidumar sulamanggom sin. Nolu sin bidung subilang odokké, nolu bidumar sulamanggom sin, nolu video sém share bilang, nolu bidung sulamanggom sin, sekai bí bidung suyépé émna médak. Odokké, buluk éradé okkom dak sin nolu video sém ajjoko talik poto. Pirpinyik lupénam léga sé sémpé. Eko 26 nong Bidhan Sabha homosti totha Omorpur, 12 nong Omorpur gaon ponchayat, 10 nong Karmiwan Mepun, 1 nong Mepun dolu sokké Babul Doley ké omé Jariyum Doley bí bottéruné kinam ko ala. Aropé gom bagol lo gom kinam dédémpé kito kila ilang kulako supak doctor édém pé Dibrugarh bo gíbola bím X-ray to X-ray namé bíkké édémpé au bau dé bole aimang taré dung émna, Dibrugarh okai bokké medical bokké alíktak je Guwahati bo pé kinam dém bolo kadopé. Émna mérasé poisang kanam uém ba aum poti uém pokut korot sugela besera bulu olo Dibrugarh kadopé kojin sula dung, kojin sula dunam léga bu bako koné sém kanam léga ngé poisang ko lagidung émpila appíng dol hongoton nopé. Sé Babul Doley ké omé sok léga ngo mane silo dolung giyati ba ngo sé koné sok tato hisap péna. Ngo sé channel sok jugedi appíng lopé kumdan na lupa dung hongoton nopé ba dol hongoton édíko tani takam nopé mane aya sula. Séko bulu édíko abar bar nyoko raham haipé médak ji bulu. Édé okai ko account number ko aru phone number ko bita gorok jugajug la talla é émna na. Appíng kolopé kumdan na lupa dung sé érasé ajjoko hainam ko lagidung. Aru sé koné sém kinam dém kanggor mangulo mane bíkké yamporo mane édémpé kinam dé aima émdak domna. Hoptang ara so gíbodopé. Bulu 24 tarik do gíto, okayo medical bo pé. Dibrugarh pé na? Dibrugarh bo pé na. Émpila bolo ko pa okai la mélo, mélo konno bulu gípídungku dolu sopé Mepun dolu sopé nama. Appíng édémíng mane sohai sohojug ko bila sé koné sém kapíng kunam bebosta kona Jariyum Doley bí supak choturtho class dé porila dudung aru koné sém kanam ayong ka sé kadum okai la kala kajin sutobong édémpé érasé kané rambang. Opané besera aru gising kuila doné bí érasok malik dégom Babul Doley ajirang ko koné. Koné sém kanam léga bulu ajirang kita kita hulung émpi édong puma bidung émpila appíng raije longna bulu. Motamuti bí érasé mane omasé raije appíng jodi sohai sohojug ko ajari ko bidum birum sumílo mane sé koné kapílayépé émna na silo. Sé mane YouTube sé video sok jugedi appíng lopé raije lopé mane share appíng kanggela. Abar banyi ko bidum sulangka émna na, appíng raije lopé kumpa lagdubo. Tar mane raije sohai ko pamamílo supak medical dém gíbola amabo émna lupa dakbo nei. Buluké to édémpé jikunu duné aíké ha sompoti dém to kojin kori to bong kamangai bo émna lupai. Supak érasé édémpé, édémpila na raije lok mane sohai ko maduna. Bulukké jitu pangnam dém bulukké ilanam dém mane bulu jikunu mane sohai ko jikunu dol hongoton appíng logai mane sohai ko bulu maduna, jari bidum sumílo mane bulu kinam sém mane kalai lupai émna na. Agom kídém talla airupé médir panam doyingé, aipé aimabo émna, cancer pé idung émna, édémíng bulu supak Dibrugarh lokké alíktung je Guwahati Medical College pé, édémíng bulu supak olo tolo kanggola poisa bojeko koros adakbo. Supak bolopé Guwahati Medical College pé gíbonapé buluké poisa dé supak aipé puram nadung, buluké duné ha sompoti ém kojin sutobong. Odokké édémíng nolum silo video sém appíngé share bilangka buluk kiné darok doyingko ajjoko tatkilapé. Nok amin dokké? Babul Doley. Koné sok aminé? Jarium Doley. Koné sé édílokké hémpé kidun? Bíkké kinama hubak 2 mang ko idak. 2 mang kidak. Boing odokké doctor report mote okkom na ludan? Doctor report dé asina bé, au bé yang aru na ludan tare nana. Gorbo gíbola bolokké bol Guwahati bo pana líktuna. Bolokké hubak gíbo pana bi pa poisang puram nana gíbola mal duna. Odokké nok ami dé okolan? Ngok ami dé mohok legang kinam kana émna pa poisa puram nana malík gela, malík dak longo do Dibrugarh gídak longo do busin. Gíkang, ale elong ale píngkang. Odokké édémípé hupak né dol hongoton ba sékai ohainé nolu hupak padang ni? Aru baru pamang aru pagami dole ukumarang aké poriyal o bla pinyi bidung gulung. Bidung gula remu longko bomna gíka bona. Odokké raijém no okkom ni hupak nokké jene poisang nokké puram dung. Olopé gíbo dubodung, tolopé gíbodung émna oino oino medical lo kanggo bodung émna poisa dé bojeko korosa dakbong. Aru hupak doctor rok jitu report bikunam mote, ainé medical lo gíbo mamulo bíkké dém aipé mane kuma mulo bík bemar dém aikuma émna ludung. Édémíng hupak tu nolukké jikunu ha hompotim kola kojinei takbong. Odokké raijém no okkom na luyen, sok ngasod sok légapé? Aru raijém hin nuru bonang, appíngé ayam mana kuru rapir pinyi ko. Bidum hula bomnan ngo kumsuru bo. Buluk érade démpéna luto bona aro, bulukké éralo tu ngasod ko ayamíl appíngké poisang hobab dak appíngké mane ajjo ngasod ko émpila buluk érade sin goru menjek appíng koto bomdak, poisang hobab la supak poisang kamala ngolu Mising réngam no ajjoko kogorung émpila appíng binung subito édíko pakdak jin. Odokké silokké video sé ségo ai, sékosin méyoka émpin video modamna. Ngo asin sé dula to émpila video sé mopanam porikang, odokké Mising YouTuber édíko dun appíng mobite kam na mobido. Odokké nolusin kala dungai mílo mobito, ngokkam pana édíko botta botta YouTuber dosin bulusin mogela appíng ohai to kam na ngo asin chokamara. Odokké ngosin duty gípanam émpila séddolong madabang Mising réngam uroi, Mising réngam turiari. Bye bye.